ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ response ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯦ, ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯅ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯌꯦ, ꯍꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯅ, ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯤꯒꯦ꯫ Amasan, hitabang nikho imusah u Pathen thangvah in umhen. Chule tuni nikho hin nam chunga dinga lunghemna nikho chu ahi jing nalai in ahi. Meitei gal a thi ho apul idou uvin, chule jani dunga houlhacha ho thina chunga jong ikap chimset uvin, tunia hi isopiu jat bang khat melmate khutna tang hi kit jeh ahi. Hung puldou hah e ti chu eihon itho u ahi. Hiti ahi, hiche video hi kahin sem hi. Jat le nam gal a lut hiuvin, ithingnoi ho jong ama ama operation area khosa hiuvin, chule nampi gal sat dingte hi eima eima convenient cheh a sat diu jong ahipon. Tunia hi kilungkhat angai jeh ahi. Keima sahlang henlang lhanglang hijongle kanop nop kachotna thei ding ahi. Kei jong thingnoi ho a hi involve lou kahi. Hijongle meithal lei lei a gal sat thei hipouvin, mipi jong abol le bol lou ding jong seipeh ding, meithal chai ho jong tilkhou ding, practically a ngaicha hi thil tampi aumin. Lamkai ho akitah hih a jongle kitahsah ding, jui thei soh hih uva jongle mipi thu angai uva ajui thei ding, mipin ti ho hi kakhohsah ji hi. Gal kiti hi mun khat mun ni ho chai le chun meithal kap ji, hehna, meichang anina le jo thei hi. Amavang nam gal kiti ho hi tunia hi strategy hin, tactics hin, hiche ho hi ngaicha hi. Meitei te toh hung kikhen uva chun total separation isem uve. Ken kana seitan, Kangpokpi a CoTU mina consultative meeting a jong chun kaseitai. Imelma dihtah u hi Naga te hi, Manipur Naga ho hi. Hiche hi ikichampi diu ham, ikisatpi diu ham? Ikichampi thei uva le baicha khencha atuma kivaihomna chu imu diu. Ikisat teitei uva le cha chu boundary hung kikaidoh ding. Tunia political road map iti pau chu Delhi chenna ding road map ahipon. Geopolitics ho jong veu hitin, Burma, India, Bangladesh boina ho veu hitin, vannoi in iti attention anpeh a, hiche asuhlhap ding ti pa chu ivet uva le, eihon jong manchah choi jouse kitomo sang uva hi voluntary a nahin tong, jat le nam a dinga hung kiphaldoh ho jouse chu Tamu lang jutsah u hitin, lai khun Provisional Government of Kukiland kiti phomdohna dingin toupha ute. Polgam le phaigam, Kuki pumpi kithon chu chu bol ute. Chule inlang hi chu group hon anga thei thin ngah hen ti chu kana sei. Ahivang hin tunia hin ikihouset diu hi, ingaida diu hi, chule mipin jong ingainom kit diu hi. Tunia hin kum thum lhingset hi gamtum kicheh tah del hiuva le hin imu mama diu hi. Amavang sumtum, separate account, separate candidate, hiche chu eihon ihin del jiuva hi, tunia hi mi noise chan u hi. Tuni nikhon popular government kilah uvin, Deputy CM hiuvin, hichea hin iboina u chu thip naisai kit lou hi. Tunia hin nam mipite phun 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 tante tin ineh pou le, itoh thei thei tong uvin, gih thei thei gih uvin, thuboi a jongle Eiho, inam mite chunga hin thi teng gol a vaihom chetna anei uve. Ahivanga chia chun akichai thei poi. Ajeh chu pam langa idou diu, imelmau hi atam in, ahat cheh cheh in ahi. Hitia ahi a chun tunia hi kei asei lele jong kahi poi. Atong jong kahi, atong kit dinga jong kigong kit kahi, chule atong theilou jong kahi. Nikhat le kahin toh tho kit ding ahi. Tunia video kasem hi muntin gamtin kaphah jou lou a hiche video hi kahin sem ahin. Kana seitan. Ipi bola thuphona thu, thuguh hung kiseipa khu kahin sei ji ham tile, gal um ding ihet soh kei u. Chule officially a muthei a kiphondoh ana umlou hi. Hitia ahi a chun iti panlah diu ham tipa chu keiin jong kalungthima kachina hiche chu tohdoh ding kati ahin. Khatvei jong kasei tai. Peace camp a kikou a, hiche ni jana chun kei jong kakigel khoh a kei a, kathilto ho chu nam miten hetthem lou jeh uva hiche thilsoh ahin. Chule Deputy CM kilah jeh a Kangpokpi lhang thingnoi mihon ahung hamdoh ho, ahahna le mipi kijot intin boi inte ti jeh a chu kei keu keu jong hilou a, WhatsApp group admin ho gei a jong chu a in mai uva meithal gakap loi uma, chule gih thei thei jong kigih u chu ahi. Hichun nahon nalungtup bang uvin koima jong chu akiphin tapoi, akiphin ngam ding jong aumpoi, aupoh ngam jong aum tapoi. Lamthinthang le Lamjathang le Lieutenant Colonel Moon in video asem chu ahi. Hiche chu ahi. Ahijongle ajing athai in Litan lang hung boi in, kei jong kagari katol in, jankho a kei a kigel a hah kahin. Hiche chu ipi bola kajot ham? Operation area in thingnoi ho boi u hitin, CSO ho jong sum le pai gamchom a kona donation ho tin theina ding, mu theina dingin gamkai mopo um jongleu hen, jat le nam sung natna ho hi eima area localize bol thei thil khatcha aumpoi. Ikah uva le, ikah khom u, igenthei phat u le, muntina kona don le kai ithum thotho u ahi a chu. Ken jong hiche mun chu kajot hi. Milong te, Tangkhul te toh gal um ding pa hi hetsau hi. Ahijongle ahe dihset jong kium kit hi. Iti panlah ding ham ti chu hi. Kei jin ahile kana umna ngai ji, Mulam Songphal, Jangnoi Thingphai, Urangpat, ahichang mun hi kakilhen hi. Ajeh chu Tangkhul te toh kibolna ding ahi. Gal um ding ta seitho het ding ahipon. Chule iti pan ding ham ti pa hi. Thingnoi kailou vangin gal kiti ho hi lekha a, history a, kan sim a, political science a kona, gamsung government iti kivaipo am, ipi ti thu het ding ham ti ho hi hin kihe mama hi. Tunia hin athun hin sei kit leng, hiche lang gamkai ho khun ihaimo u jong aumpon. Chule gal ama le ihin geldoh jing u jong kakipana kan phong e. Chule ikilna ding uva kasei nom chu ahile, iti panlah le iti chu khu safe am ti pa chu ahi. Urangpat na ka um sunga jong chun, sepai ho mun khat na touvin, atouna phah lou a chu mi thum ham khat ka um jiu hi. Hiche laiya Zalenbung lhang volunteer ho chu Zalenbung chunglang peh a um u hin, keihon Kangpokpi district heta atuma ka ngau chu hi. Ahivanga chun kalung neo pouve, ipi jeh ham tile gal hi akap ji um hi. Gal sunga Kangpokpi le Ukhrul gamkai khan ho jong chu tuni nikhon Amaho gam jong aboi thotho nahi. Ahung kiform phat uva idalhah u hi volunteer. Hiche masanga chu kaumkhom u hi. Tangkhul te kineppi u hi. Tangkhul ten Ukhrul gamkai hin thamtham keiho toh kituh nauving ati uva chu nakineppi u hi. Ahijongle tuni nikhon Meitei gal a front line lang sanga amaho chu ahaboi aboi ahitauve. Gal a hi isopi, i-u inao chehsetna, muisetna ho hi ihetpi thei hi ale pap um ahi. Tunia don le kai hijat kidong ho jong hi in le lou sahdohna, lamdohna, sum le pai abora abora kikoina ho jouse hi nikhat le ineh kha thotho diu ahi. Gal kiti chu lungtheng sel a kap ding, chonset beh lou a kap ding ahi. Hiche front line mong mong a kaum a chun ka duty post kisem khu veuvin, Meitei te bomb chu nasa hi, ahijongle kipehdohna kium hi. Ichang hijongle pung khat pung ni isalvai mai kikap to jou a le Central Force ho hung lhailut thotho ding ahi ti kinepna chu. Hiche chu galkapna a ihetna sense chom beh kinei pa chu hiche chun mi apui thei ahi. Tuna Litan Saringkhong boi a kahung a jong chu hiche chu bol ding kati ahi. Igal u hi thingnoi kap ding jong aumin, milham in anotho ding jong aumin, press in anotho ding jong aumin, hiche chu meithal ichai man a chu thil jouse kihe ahipon. Chule CSO lamkai a ium man a jong chu, chu jouse chu kihe ahipon, ahijongle kithukhom ngai ji ahi. Ukhrul gamkai Kuki Inpi President pan localize kabol nom e, kabol diu hi gampa min hung ve ti a chu. Jan pung 9 pung 10 a kalhun vang uva chu kakinungle u ahi. Chunia kakipoh u chu ipi ham? Internationalize bol ding kiti. Chule Litan muna in kihal ho chu iti security force um uva itin u ham ta. License gun ho kichai a dallutna kikappi ding khu ahibouve. Hiche chu ibol tapouve. Chule news correspondent Voice of America te jong kakol e. Ama chun ipi ipi ham chu asei e. Ahijongle chun tunia hi news correspondent ni ho iti thu ipeh diu ham, ipi ti hetsah diu ham. Ahi chu thupi hi internationalize u ding hi, localize a kichai ding ahipoi. Issue hi internationalize hi. 1991 census chu Milong te, Tangkhul te toh i boundary u hin, hiche a khu kidalha chu 365 chu Pu Holkhomang in koimacha kapepouve, reserve forest in um hen ana ti. Ilu phah lou diu aum jeh a chu. Tunia hin hiche census chu eiho dinga i boundary u hin, ikichampi uva le hiche thu chu iphoh galkai u ngaipoi. Ahijongle hin tunin hiche chu inom tapouvin. Chule amahon jong ilung u hol chom pon. Manipur hi Meitei toh Kuki lele kicheng henlang le government in peh thei khat sotna ipeh diu ahitai. Amavang tua gal hi government koma kiphin phin jong ngaipoi. Ajeh chu amahon itobang settlement um ding ham, iti map man kisemdoh u ham ti pa hi ahibouvin. Hiche a hin thu ahung phat poupou le, keiho thingnoi kaling pen uve, koimacha eisuboi thei u aumpoi, koimacha kakichat aumpoi. Nangho pengpeng hih uvin, keihon kabol ding kibol nauvinge, ti pa hi nungsei ji tahih uvin. Operation area khat hat mana chu nampi kihat ding ahipon, nampi lungtup imolsona diu jong aumpoi. Tunia spokesperson jouse, CoTU lamkai ho jouse, gal lamkai ho jouse jong ipi bola Kangpokpi lhang chu jouse te ta min het uva, isei bang bang uva icha lou lou phat uva chu hiche chu soh hi. Tunia hi eima organization level vet ding ahipon, nampi level vet uva na itoh thei lou jeh uva hi. Hiche soh hi. Miten ijana ding uva eihon ikijasah thei pouvin, isei them uvin, jat dang ten Naga te hi headhunter tiu hi, mi lubuh sim te tiu hi, mi lula te tiu hi. Hitia hi a chu Pastor thu umlou, chapang thu umlou, atu pha pha luchang a lah uva hita ni. Eiho vang chu komtanga sum hung jong alahdoh ji heh nu. Highway a sum hung ho jong alahdoh ji heh nu. Mipi koma adadui a jong alahdoh ji heh nu. Eiho hi money hunter hiu. Sum del lou hileu hen, tunia hi hichan gei a inoh phah lou diu hi. CoTU kiti jong hi, amin akijah doh a pat na hi, Kuki volunteer khat thi jeng hin. Ijat sei vang uva chu hiche nia pat na hi, Meitei te gari phaisung lut hin. Anchangphai a kg a 150 jong chu gangchal a aman hung nem a, kol le vai ho jong survive mai. Tunia i galjona diu hi, hiche National Highway hi. Chule Lamka langa pat na Kangpokpi lang thingnoi ho ahung lut ding jong idei pouvin, eiho che ding jong idei pouvin. Tunia Leimakhong toh Lamka kijotmatna pa hi ROP khap khat itou uva, khap li chu mi gam ijot u hin. Hiche jong hi kisuhtoh thei pouvin hi. Tunia kitangdan ho hi iti ding tam? Hostage a um ho iti ding tam? Thusoh a in mu tau chun la, ahing nipeh u le ahing kapeh diu, athi nipeh u le athi kapeh diu. Eiho kiman tam jo ahiuvin, hiche chu val ding ham? Tunia decision la diu chu, abon uva ahinga lha hih uva le, amaho jong khatcha lha lou ding ahi bou. Hiche chu panna u ding. Chujongle akitangdan mihem sese hi helicopter service. Deputy CM kilah u lou ha, cabinet kilah u lou ha, MLA a kona resignation submit lou ha. Isei lou piu chu, tunia hi government power chu election kit na nakaina diu pa kati poi. Natoh ding uva lom chu, nakitoh diu. Hiche hi government in disaster um phat le, boina um phat le, helicopter ho pe. Veituma mi 50 vel Kangpokpi lang jon ding kibang. Leimakhong a ijat bang khat kibang. Hiche sese hi kol le vai milong ho Meitei ten jal le jal u le, hiche chu helicopter service a lhohdoh ding. Agari ho hiche muna chu umden ding ahi. Chujongle tuni nikho hin highway akikha a kha pai ding. Chujongle chele vale hat te hijeh uva chu hiche 18 kilometer Tingkai Khullen langa patna Sehibung hung lengdoh ding pa hi gal sunga hi kisuh tete u ngai. Tua hin eiho manna in kichamna hung um ding hi. Hichu sot jong sot lou ding hi. Hichu chu lah khoh jong ngai poi. I ki exchange diu, i thi thu sei phalou hi la, hiche ho thu hi sei diu. Hita chu kisuboi hiuvin. Chujongle eiho i tha pau kisei talou a, i mi mat pau asei uva, amaho jong mi ha mat cheh u hin, chu kichampi khoh jong ngai poi. Athi thi chu nampi a thi hitauve. Ahijongle tuni nikho hi i khauset hih uva le, i dinkem teh hih uva le, amaho hinga hung doh ding, aval sese chu athi a hung doh ding ahi bol. Mi thum thina chung uva chu. Amavang Israel le US in a citizenship khat a it banga chu eihon jong hiche akiman jouse chu it diu. Abona hung doh na thei dinga chu, ahinga abona hung doh hih uva le nami nasao khatcha namu lou diu. Aban kibol be kit ding. No sei tabang kihon kasei ding uva le, nakap dih sese u jong kaithou uvin, hinsah uvin iti nalai diu. Hichu strong statement. Lamkai khat in khauhtah a thu ahin sei phat le, koima chan dinmun kichehchet nei ho chu atham ji hetlou. Tunin highway jong ahina ding banga bon ibol thei lou hin. Tunia hi Naga ten bon abol, eihon jong counter la ibol u. Ahi cha hi Meitei ten jong aneh kha ding. Chuchu ivet diu hi. Eiho lha loi loi dinga hung kigon lou diu hi. Hichu chu hin ikilungkhat hih uva le, igaljona diu aumpoi. Tunia hi eiho thu tah a thil jouse ibol doh hih uva le, hapta ni ham khat hung kihong ding, hiche sanga khoh jo ambush neh kit ding u. Hitia hi ol ol a igal gal diu. Gal umdohna theilou hi ipi ham? Phatea kivetlhah theilou hi ipi ham? Lungpi keng hipouvin. Isum dei jiu hi. Milong te Tangkhul ten igam u ijat bang khat aducha uvin, aladoh go uvin, eiho vang election kit ding, 2027 election a dinga campaign kai kit ding ham, kai kit lou ding ham? Volunteer ho iti exploit ham? Meitei gal a kilamdoh ho, nampi manchah ho a iti MLA sotdoh ding ham? Manipur government noija ichanvo u len pen, achaina ding jong hita, aban jong um theilou chu. Hiche Deputy CM chu ahi, chuchu imacha iboldoh thei pouve. Sot kitin son jong leu hen, constituency ni a mi khat chu kaisah jong leu hen, Chief Minister hina ding jong umlou hi. Mi soh a sot tol le hi diu. Party dinga heavyweight, jat le nam a dinga lightweight. Hiche chu hi bep diu hi. Tunin, ingailutna dal masau te. Chule, operation area sei pou te. Meithal che ho le le thupi poi. Ahin tohdoh. Sum le pai hin tohdoh ho jong athupi. Mipi thaneina peu te. Consultative meeting kou uva, eiho thusei le le mi ngaisah te jong bol pou te. Tunia hin, nampi na ngaichat chu, inam u bit ding, inam mipite ven ding, lungmong le lhamong a umsah ding, melmate kinuisat sah lou ding hi. Mipin hiche chu sotna dei ahitan. Tunin eihon ibol hih lai uve. Ithaneina jouse u ipohdoh ding u. Duty post phatea kisem ding u. Duty post kiti ho jong hi, galvon hi. Khoneo chacha hile hilou sei hih u. Khu khat chu lung ijat bang khat toh ilheh teitei diu. Tangkhul toh Kuki gal hung kipat til, popular government ilah jou chet uva chun, pung khat pung ni kah ma le security force ho amun hung lhung ding hin, hu ho jong kihal thei lou ding hin, hiche chu kana mu masat ni. Amavang tua hi, eiho jong khao te a imi uva, central langa kona President rule ahung lendoh kit hi a le, tunia hi imumna hi kibilgam ding hiuvin, jambe na ding jong aumpon, chule sounang ho phatea kiphe uva, khum kilai uva, phatea pan lah diu hi. Vale le jong ibol lou diu hi. Ajeh chu songko te hung kidou poupou le hin, adang a ithi pouve. Nunao chapang ngan ithi hi. Hichu ambush ngan ngan hi, ginchat louna mun mun ngan hi. Tunin amahon ambush abol banga eihon jong, hiche Sinakeithel lutna Thingphai Sikholen langa Tangkhul khu kikah a jong khu, eiho ambush ito mo ahipoi. Min hin kap phat le gal a kap chu koi jong ikap kha lou diu hetna asai. Ivangphat ji uva khat le ni hung kisukha ji thu hin, hichu chu ahipoi. Min mun khat na ambush uva le eihon jong bol ding ahibou. Tunia hin condemnation, UNO gin bol jong le imacha panna umlou ahipoi. Ahat chu ahatna kikai ji. Ahat chun thusim ajih ji. Israel le Palestine jong ahat chu ahatna kikai ahibou. Tunia hin press release ho UN a jah jah lou pa chu thupi sa hih un lang. Na melmaten na kichat le na kichat lou pa u chu thupi sa ding. Tunia hin operation area sei pou hitin, panic pou hitin, itoh thei chan, ijat le nama dinga itoh soh kei diu. Nangin hiche nasei tabon e, nang nahung hiti tabon e, ti ho jong hi ilah uva imsah lou diu. Election focus uvin, tu tabanga thil ahung sobe, hung sobe a le hin, President rule hung um thotho ding. Election conduct bolna dinga jong hithei lou mong mong ding. Hung hi ding ahibou e. Tunia hin, itoh ding uva lom pen, itoh ding uva ikhohsah pen diu chu Noney District ho pa lou hela, eiho lampi gal sunga hi kap hong thei thei kap hong diu, suh thei thei i kisuh uva, i kisuhmat diu pa hi thil thupi hin, Mizoram toh Kangpokpi i connect ngei uva le eiho dinga hi kibilgamna ahi ti pa chu kan sei nom hi. Chule thi chung jinga jong hin Kuki mina i thi uvin, seilou ding ding tampi sei uve. Thi ni a hi koima chan imacha sei nom pouve. Ahijongle mipi phunnoina um. Hicho jong hi avel in Thadou le Kuki kiti Lamjathang in chan gei bang khat akai khu veu hitin, insung mite hon jong koima chan i lahdoh pi thei ahipoi, Thadou kiti chu koina kigu thei jong ahipoi. Hicho tobang kamchang hi lhaji pou hitin, athi jouse, melmate meichanga thi jouse Martyr Cemetery a um le kichai. Tunia jat chom jep mai kithamna pau jong hi miten seiko neiyin, hiche thil dihlou, missionary a thi dinga kisei uva le jang keiya lethuhna jong pe lou dingu, thipchetna i vet dingu, normal tah a hinkho man dingu. Hichu hin ahivanga tuna chu jat le nam, Thadou hi jong hilou, Hou Lamka hi jong hilou, Kuki hi a thi hiuve ti pa hi i hiu hen i skill ko a hi seithei ma kipoh diu ahipoi. Meitei hile tahsan hile, tahsan hilou le, melmate meichang nga thi chu Martyr Cemetery a i kivui diu va lom hin, hiche kivui lou jeh uva jong hin, eihon seithei mu jong le hen, lam chom beh a exploit bol thei mihem tampi um e ti pa hi eiho dinga i mitmona chung uva hi vet hoilou tah khat chu hin, miten seiko an neina chu hi. Athi ho jouse lhagao nungin choldo hen. Chujongle mi khutna tangden ho jouse jong dama i kimuto theina diuvin taona in geldoh utin, chujongle tuchung thilsoh hi nam sunga dinga kilungkhatna soh hen lang, machalna soh tahen. Video kan sem hichan hita. Kakipah e.